Tervist ja kallist adventiaja rahu teile kõikidele. Jõuluootuse aeg on alati aastas eriliselt ilus. Novembrikuu jube süngus ja ebameeldivad ilmad. See on aeg, millal ka inimestel paljudel tervised halvenevad. See sünge aeg hakkab lõppema ja ligineme pimeduse kõige pikemale ajale. See on siis detsembrikuu lõpupoole, millal murdub midagi. Jõulud on see murdepunkt, mill hakkab asi liikuma jälle valguse ja helgema poole. Lahus sellest, et tänapäeval on jõulud ilmlikustatud selles mõttes, et sealt on tõrjutud välja ja jätkuvalt nii üha vihasemalt tõrjutakse välja tema kosmilist ülimat pühaliku sisu. Sellest hoolimata see jõuluhõng on nii võimas, et ta kajab läbi selle isegi kaubamajade tormijooksude, kus inimesed ostavad ja sest selle taga on ikkagi mingi hea soov. Kinkimine on ju alati oma iseloomult midagi ära anda, midagi kellegi heaks, midagi teha. Mis siis see advent tähendab, millest me iga päev nüüd kuuleme nii palju? See tähendab tulemist, no aga kelle tulemine see siis on? Adveniat regnum tuum, tulgu meile sinu riik, ütleb üks tuntud palve, mida kunagi Eestis kõik inimesed teadsid ja tundsid. Tulevad siis jõulupühad, aga jõulupühad, kes on see isik, kes selle jõulupühade keskmes seisab, tahaksimegi selle adventi ajal siis neid mõtteid viia selle tõelise kosmilise suure toimumiseni, selle suure sündmuseni, mis on meile teadaolevas inimkonna ajaloos osutunud kõige pöördelisemaks, saatuslikumaks, maailma ja inimkonna ajalugu määravaks. Mis siis ikkagi juhtus ja kas meie inimesed oma väiksuses üldse oskame ette kujutada nii suuri ja võimsaid sündmusi, eks meie oma väiksus on ikka takistuseks ees millegi väga suure nägemises. Võib ju panna sõrme silma ette ja päikest enam mitte näha. Kas see annab meile võimaluse öelda, et minu sõrm on suurem kui päike? Noh, lihtsad labased näited, aga paraku meie elu tihti sama niisuguses labases lihtsuses ka toimubki. Adventi aeg peab olema siis rahuliku mõtiskluse ja süüvimise aeg, millekski ise enda ettevalmistamise aeg. Ja me kordame mõningaid kõige olulisemaid mõtteid esimesest adventist, mida me eelmises saates rääkisime, et kui me ootame Kristus kuninga tulemist, siis see sündmus on kosmiline ja kõik need sündmused, mis olid seoses siis Kristuse tulemisega ja tema eluga ja sellega, mis pärast toimus, et see kõik on täielikus harmoonias looduskalendriga ja harmoonias korraga. Ja et see kord, ordo, on kosmiline universaalne universumi kord. Ja seega kõik, mis seal toimub, kui ta tahab olla õige, peab toimuma selle korra kohaselt. Selles sündmuses kehtestas see kord ise ennast. Ja eks me nendest ilusatest jõululugudest teame ka seda, et ilmus Betlema täht. See tähendab planeetide konstellatsioon, mis säras siis eriliselt ja mille peale ka muinasaja tähetargad siis läksid siis otsima, et mis on juhtunud, mis on sündinud. Sellepärast, et vanade arhailiste kultuurrahvaste side kosmosega ja teadlikkus
tähtede ja planeetide mõjust inimajaloole oli palju suurem kui tänapäeval, ehkki me tänapäeval saadame igasuguseid aparaate juba kosmilisse ruumi, aga mineviku kultuurid olid oma maailma tunnetuselt, tajumiselt ja käsitluselt palju kosmilisemad. Neil oli kõik pidevalt selles seoses käsitletav taevas ja maa. Ja me rääkisime ka arvust neli, et neli on niisugune kummaline arv, neli ilmakaart, neli aasta aega, neli elementi, maa, vesi, tuli, õhk, neli temperamenti, neli evangelisti, neli apokalüptilist ratsanikku, valge obune vallutaja, tulekarva obune sõda, must obune nälg, hall obune surm. Ja teisel adventil me käsitlemegi sellest nelikust, kui on siis neli evangelisti, Luukas maa, siis me täna teisel adventil käsitleme siis elementi nimega vesi. Teisel adventil me süütame kaks küünalt ja need sümboliseerivad looduse vastuolulisust. Ja looduse vastuolulisus väljendub siis ka väga selgelt meie igapäevases elus element vee läbi. Kahjuks peab ütlema, et kõik, mis on seoses Eestis kas piiblitekstidega või üldse kiriku teemadega või religiooni puudutavate teemadega, siis hämmastab natukene, et meie, kes me peame ennast ka ikkagi euroopalikuks kultuurrahvaks ja olles viimased 800 aastat tegelikult palju rohkem, juba otseses ja vahetus kokkupuutes kristliku kultuuriga nii ida kui lääne poolt, et me samal ajal oleme oskanud ennast täielikus niisuguses harimatuses hoida, seda eriti viimastel aegadel ja selles ei maksa süüdistada nõukogude aega. Paistab, et praegusel ajal on see isegi süvenenud ja läinud veel isiklikumaks, vihasemaks ja tigedamaks ja mürgisemaks. Nii et ei maksa süüdistada siin nõukogude võimu, küllap on siin juured palju sügavamal ja palju teist sugusemad, kui et me mingeid väliseid asjaoluseid saame siin esile tuua. Väga suurt kahju on teinud piiblitekstidele ja nende autoriteedile asjatundmatute ja õppimatute inimeste küll väga entusiastlik ja väga niisugune peale tükkiv propaganda. Kahjuks on sellega tegelenud Eestis aktiivselt lahkusulised ja selle tõttu on nad diskrediteerinud piibli sõnumit, et see on väga meelevaldselt üksikuid osi välja kiskudes ja rõhutades, kindlasti väga palju sentimentaalsust ja tundelisust. Ja seega on kogu piibli karm tekst, mille käsitlemine on jõukohane ainult, ma ütleksin, eri teadlastele tõepoolest. Piibel ei ole igamehe raamat, nagu ütles ka Vanatestamendi professor Evald Saag, et seda võib ju lugeda, aga ärge tõtake seletama, mis seal sees on ja millest seal juttu on. Seal on nii palju, kui mitte enamus sellest, mis nõuab eri haridust ja abidissipliine. Seal on palju allegooriaid, seal on palju mõistukõnesid, seal on palju selle antiikse ja arhailise keele tõttu mõisteid, mis vajavad selgitamist, mille taga on tegelikult faktid, ajaloo faktid, mis on ainult kirjeldatud tolle aja kujundlikus keeles. Nii et siin on terve omaette teema, mis vääriks ja loodame teha selle kohta eraldi saate. Aga see oli selge ka kristliku kultuuri ajaloo kõrghetkel 13. sajandil, mil formuleerus oma tipus gootikas kristlik kultuur ja Toulouse'i 1229. aasta kirikukogul. Siis Béziers kirikukogul 1246 ja Lyoni kirikukogul 1275.
seal kirikukogul võeti vasta otsus, et piibli tekst, arvesse võttes tema komplitseeritust, ei tohiks olla tõlgitud rahva keelde ja pandi pahaks, eriti neid haritud naisi, sest naised olid eriti aadlisoost, naised olid tavaliselt küllaltki hästi haritud ja tegelesid ka kirjanduse uurimisega ja armastasid ka tõlkida seal juba üksikuid piibliosi rahva keelde. Teiseks ka nunnad, kes armastasid psalme ja teatud piiblikirjakohti juba tõlkida, et kui piibel rahvakeeles välja anda, siis läheb lahti selline segadus ja hullumaja, mis võib hävitada terve ühiskonna. Et õppimata inimeste kätte ei saa anda tekste, millega nad ei oska ise midagi peale hakata. Ainukene autoriteet, kes on pädev piibli tekste seletama, on kirik ise, sest piibel on kiriku raamat. See ei ole igamehe raamat, kordame, see on kiriku raamat. Ja ainult kirik ja tema õpetatud teoloogid on suutelised ja võimelised. Piibli tekstide varjatud seda hermeneutilist sisu siis kaasaegsesse keelde seletama, et me mõistaks, millega seal on tegemist. Lühidalt öeldes on lunastuses kosmiline kord, mis väljendub looduslike ja sakraalsete rütmide absoluutses harmoonias ja sünkroonsuses. Nii siis teise adventi kaks küünalt, mis siis me põlema paneme, sümboliseerivad siis looduse jõudude vastuolulisust, et üks ja sama element võib teha nii ühte kui teist. Ja räägimegi siis natukene elemendist vesi. Esimesel adventil me rääkisime elemendist maa. Maa on väga reaalne, ta on meeleline, ta on tajutav meie meelte läbi, silm näeb, kõrv kuuleb, võime maitsta teda keelega, käega katsuda, ta on füüsiliselt kombatav või nagu me ütleme, ta on meeleline, meeltega tajutav esimese astme füüsiline reaalsus, objektiivne reaalsus. Ja selle tõttu maa sümboliseerib midagi muutumatut, püsivat selle peal, mis on kindel. Ja me ju kõik teame neid lugusid, kuidas eriti need, kes on mingis mereädas olnud ja tajunud veestiihjat ja ädaohtu, et kui maale jõutakse, et kindel pind jalgade all. Ka meie Eesti kirjanduses on ju see klassikaline lugu kolmest mehest Peipsi jääl, kes on siis hirmu täis, kas nad jõuavad terve nahaga või elusana maale ja lubavad siis kõik tõotavad midagi head teha, kui nad ainult pääsevad. Ja kalda juurde liginedes siis lõpuks jää murdub. Majuvad siis läbi jääpõlvini vette ja üks kiidab siis jaakurat jalad maas. No ühe hetkega olid ka lubadused unustatud, kindel pind jälle jalgade all, oh lõpuks ometi. No mis me siin näpuga teiste peale näitame, eks me inimesed kõik, ma ütlen kõik, see tähendab ka mina, küllap meil kõigil on seda täpselt seda sama suhtumist, ühte lugu ja igal päeval, kui me ainult oskame seda näha ja ise endale tunnistada. Ja adventi ajal me peamegi jõudma oma enese analüüsis sinna, et me seda tunnistame ja saame aru oma niisugustest inimlikest nõrkustest, meie inimpsüühika seisunditest. Element vesi. Vee kaheline hoomamatus. Ühelt poolt vesi on elu. Kui vihma ei saja, siis põud võtab kõik ära. Ja me teame, et terved piirkonnad on põua ja vihma ja vee puuduse tõttu hävinenud. Me teame paljude kultuuride ja rahvaste ajaloost seda, kuidas selle kliimamuutuse tõttu, kus vihma enam ei saja, on hävinenud kogu tsiviliseeritud elu. Vesi on elu
ja vesi annab elu, ilma veeta ei ole elu. Veel on palju hämmastavaid omadusi. Ta sümboliseerib ka loodust. Loodus ei ela ilma veeta. Ta sümboliseerib puhastumist ja puhtust. Ja vesi akumuleerib endasse ka vaimset energiat. Pühitsetud vee struktuur on teistsugune kui pühitsemata vee struktuur. Keemiline analüüs ei näita muutust. See on see sama vesi keemilise analüüsi alusel. Kuid vee struktuur, mis on õnneks ka tänapäevase peene tehnikaga täiesti nii tuvastatav, selle kohta on ka suurepärane raamat eesti keeles välja antud, Issa Uuro Emoto raamat Vee sõnumid, kus on siis veekristalle filmitud ja pildistatud ja on näidatud, kuidas vastavalt sõnadele, mida veele öeldakse, muusikale, mida veele mängitakse ja kõige paremini mõjub veekristallidele palve, kus veekristallid võtavad kõige ilusama ja harmoonilisema kuju. Et kui mängida kaunist harmoonilist muusikat, siis veekristallid korrastuvad. Kui mängida rock-muusikat või rock-muusikat, mis seal vahet on, siis ta läheb häguseks ja kõik seal laguneb. Ja siit ka see saladus, miks peab söögi palvet lugema. Sellega me kogu toidu, mis sisaldab alati vett, selle kristallid korraldame meie tervisele ja organismile kõige paremini vastu võetavaks. Ja mulle rääkis ka ühe restorani omanik, et küll on häda, kui peakokal on kodus pahandused, söögid ei kõlba süüa, et see on kohe tunda. Ja kõik, kellel on olnud õnne elus ja juhust, kloostris elades või külastades, saada ka seal siis toidetud, mis hämmastab neid inimesi meid kõiki seal. Nende toitude erakordne, kummaline, eriliselt hea maitse ja see, mis suguse hea enesetundega organism seda vastu võtab. Sest selle toidu tegemisel on kõik need kristallid palvetatud õigesse struktuuri. Meil ei peaks olema imelik tänapäeval mõista seda peenmaailma, seda peenmateeria osa. Ja eks me tihti oleme nagu elevandid, kes trambivad jalgupidi suurte väärtuste otsast taipamata, mis meie jalgade all on. Et see peenmateeria maailm meie ümber, kus kaob ära piir selle vahel, mida me vaimseks nimetame ja mateeriaks. Seal seda piiri ei ole enam, see üleminek on niisugune nii peeneks mateeriaks ja vaat selle ülipeene mateeria tasandil elamine ongi vaimne elu, mis sealt omakorda on suuteline muutma ja mõjutama täielikult ka jämemateeriat, seda maamateeriat ja järelikult ka meie seda füsioloogilist keha. See peaks olema ürgsetest aegadest peale tuntud peaaegu elementaarne tõde. Mõtelgem selle üle siis teisel adventil, mis tähendab vesi. Ja teisalt, vesi võib olla kohutav, ohtlik. Kujutame ette tormist merd. Ja sellist, kus enam ei ole järjest üksteise järel tulevaid nagu laineid, mis ometigi mingist korrast veel räägivad, vaid on hea sõna tormiseks pekstud meri. See on, kus ei ole enam korraliku lainetust, vaid mingi niisugune metsik möll käib, kus paiskuvad üles ja paiskuvad vastamisi. See täielik anarhia, metsikus. Ja eks laevahukk on ju üks masendavamaid näiteid sellest, ja inimesed, kes peavad laeva hukku või on seda läbi elanud, hoidku meid sellest kogemusest, kuid õppigem nende kogemusest, kes on selle läbi elanud ja pääsenud. Need inimesed ei ole enam endised. Või mõtleme üleujutuste peale, kus jõed ujutavad üle ja uputavad enda alla. Kuuleme ju ühte lugu,
tervest maailmast masendavaid teateid päevauudistes loodusõnnetustest, mis siin seal kolmandas, neljandas, viiendas kohas on. Ja tundkem kaasa nendele inimestele elakunad, kus tahes, seal, kus on niisugune looduslik häda inimeste kallal, ei tohiks me enam mõtelda poliitiliselt, vaid hoopis mingil teisel tasandil. Nii et see vee niisugune kahelisus, ühelt poolt elu, võime akkumuleerida kõike head endasse ja teisalt tema ähvardav külg, siis laevahukk, torm, üleujutus, häving. Ja see niisugune kahelisus, looduse kahelisus, saadab meid kõikjal. Tuleme nüüd edasi veel ilusamate asjade juurde. Me teame Eestis, et meil on muistsetest aegadest niisugune ilus loodus nähtus nagu allikad. Allikas tähendab väikest nirisevat vett. Ja allika vesi, nagu me teame, on harukordselt ja erakordselt puhas. See on niisuguse puhtuse sümboliks saanud, et ka poeetiliselt väljendudes hinge allikast voolab midagi ilusat. Või ole allikas minu hinges. See tähendab, et allikas sümboliseerib kargust, selgust, puhtust ja allika vesi on absoluutselt läbipaistev. Vanadel arhailistel aegadel juba, aga tunti juba raha ja inimesed panid hõberahasid allikasse. Need särasid selle allika puhtal liiva põhjal, kust tirises seda allika vett. Seda allikas olevat hõberaha ei võtnud keegi ära. Vanast ürgsetest aegadest on Eestis ka see komme, et kui kaevati kaev, siis sinna kaevu visati hõberahasid. Hõbedal on omadus metalli kiirguse tõttu hoida ka vett puhtana. Kui te võtate kaks veeanumat ja ühesse panete hõberaha ja teises on toores keetmata vesi, siis ühes purgis läheb vesi roheliseks ja see vesi muutub, ta roiskub. Selles veepurgis, kus on hõberaha, roiskumist ei toimu, võite seda kõik proovida. Aga võite proovida veel ühte katset. Võtke ka kaks veepurki, pange mõlemasse puhas vesi ja ühe purgi peale pange silt, ma armastan sind, sa oled ilus, sa oled hea. Ja teise purgi peale kirjutage albu sõnu ja öelge sellele teisele purgile albu sõnu. Ja siis kogete seda sama. Üks vesi roiskub ja teine seisab puhtana. Kas ei pane see meid tõsiselt mõtlema, kui palju me kõik inimestena igal päeval oma keelega teeme kurja ja oma mõtetega teeme kurja. Adventi aeg on pilk, mis on pööratud sisse poole. Ja kui me vaatame enda sisse selle pilguga, kas ei ole meis kõigis väga palju seda, mis vajab korralikku veega puhastust. Heraklise vägitegudest me teame, et talle üks kangelastegu, mis pakuti, oli augiase tallide puhastamine. Need olid obuse tallid, mis olid aastaid sõnnikust puhastamata. Herakles kasutas siin mõistust, ehkki ta oli ka füüsiliselt vägilane, kaevas lihtsalt kanali ja juhtis veevoolu tallidest läbi ja vesi puhastas sõnniku minema ja ühtlasi pesi ka korralikult tallid puhtaks. Paneme nüüd silmad kinni ja kujutame ette, et meie olemegi see sõnniku tall. Ja nüüd Herakles paneb selle veevooliku meile suhu ja uhab meid puhtaks. Kas see niisugune hea pilt ja mõte juba ise ei mõju,
kõike puhastavalt. Näide võib kõlada natukene maiselt ja niimoodi väga realistlikult, aga me elame maises ja maises realismis. Me vajame puhastust, me vajame aegajalt väga põhjalikku puhastust, nii nagu öeldakse see korralik kapitaalne, ja me vajame igapäevast puhastust. Ja adventi aeg, kuna me ootame Kristuse kuninga tulekut, peabki olema siis niisugune korralikum ja põhjalikum puhastus. Ja selle puhastuse juurde kuulubki siis teisel adventil mõtisklus veest, veeelementi kahelisest niisugusest toimimisviisist, et vesi võib olla ja on kindlasti elu, aga vesi võib olla ka see, mis elu hävitab. Ja see, mis moodi me selle vee ise rakendame oma elus käima, sõltub suuresti meist enestest. Veeelement sümboliseerib siis apostel Johannest. Apostel Johannese värv on sümbolvärv, on roheline. Sümbol linnuks on kotkas, lindude kuningas, kes lendab küll kõrgel ja vaatab kõike. Ta on ka kuidagi nagu kahepalgeline, mille üle tasub mõtiskleda nagu iga teise asja üle. Ja nüüd, kui me rääkisime pühadest allikatest, siis püha allikas ja me leiame ka Eestis väikese allika nire juures tihti ühte silti. Ja mis sinna on kirjutatud? Siit sellest allikast algab üks või teine jõgi. Allikast saab väike ojakene, ojakesest natukene suurem ojakene, mis kogub endasse ümbruse vett, teiste allikate vett. Ojakene laieneb ja muutub juba jõekeseks, jõekene jõeks, jõgi suuremaks jõeks. Ja lõpuks on Emajõgi, mis on laevatatav, kus me sõidame päris korralike toredate laevukestega, Peipsini välja. See kõik algab kuskilt, nagu kõik teised jõed, pisikesest allikast. Allika nirest, mis algab ja suubub kuskil merre, suurde järve, ta jõuab kuskile välja. Nüüd, kui me istume jõe kaldasse maha ja vaatame veevoolu, oleks hea soovitus seda siiski kas või üks kord aastas teha. Minna loodusesse, millest ju inimesed nii palju räägivad, on ka neid, kes käivad, aga istuda jõe kaldasse maha ja tõepoolest ilma liialdamata tundide viisi lihtsalt jälgida veevoolu kivide vahel. Vuliseb, suliseb, kuidas vesi võtab pidevalt teatud kivide vahel ühesuguse niisuguse vormi ja kuju, ta voolab ja läheb kuskile. Mägijõgi on omaette huvitav vaadata. Mässab, möllab, viib kive kaasa ja siis lõpuks suubub merre. Ja nüüd saame huvitava paralleeli ja võrdluse. Kui me vaatame jõevoolu, siis eks meie ing ole ka tihti niisugune vesi, mis vulbitseb ja puliseb kivide vahel. Ta on rahutu, aga ta läheb millegi poole. Ta otsib rahu. Millal jõuab jõe vool, rahutu vool, rahu? Siis, kui ta jõuab mere suurde ääretusse. Siis ta enam ei mölla, siis ta enam ei vahuta. Ja nagu üks poeet on ilusti luuletanud ka, et olla niisugune rahutu jõgi, mis jõuab mere suurde rahusse, kus kõik emotsioonid vaibuvad, kaovad ja inimene või antud juhul see vesi, mis mööda jõgi vahutades läks, sulandub ühte suurde
täiesti hoopis teistsugusesse keskkonda. Suur, rahulik, väärikas, enese jõudu tajuv teistmoodi. Kas ei ole siin piisavalt palju huvitavat materjali mõtiskleda, terve nädala jooksul leida aega ja mõtiskleda sellest nii tavalisest, peaks ütlema, labasest elemendist veest, kõige harilikumast, mis ime see tegelikult on. Ja missugune sügav sümboolika on selles kahelisuses, looduse kahelisuses, ka vastuolulisuses, nagu me isegi oleme. Ja kõige lõpuks, mis on siis ristimise sakrament. Õige ristimise sakrament peakski ikkagi olema niimoodi, et inimene kastetakse üleni vette. Uputatakse ära täielikult, üle pea vee alla. Ja uputatakse mitte ise, vaid ristija võtab sul õlgadest kinni ja vajutab su vee alla. See sümboliseerib surma. Vana inimese suremist. Vana inimene ei tähenda mitte aastatelt vana, vaid emotsioonide ja oma isikliku mina ja ego kütkes oleva inimese surma. Uputame selle ära. Ja see preester või ristija tõstab su samuti ise veest jälle välja. Ta uputab sind kolm korda tõstab välja, see on ülestõusmine. Ülestõusmine uueks inimeseks, keda ei valitse enam isiklik ego, vaid kelle meri on hakanud valitsema, ta on jõudnud merre, jõevool on merre jõudnud, nüüd peab kõik olema teisiti. Ja see kitsapiililine oma ego, mis enne oli, saab kõrgema mina tähenduse ja selles ongi Kristuse mina mõte ja Kristuse mina sünd inimeses. Muidugi peab seda hakkama edasi kultiveerima. Ja selle tõttu on ka siis kokkuvõtted tehes nagu kaks meie isa palvet. Kiriku meie isa palve, mida eesti keelde on niimoodi süvenenud ka ühe sõnaga või nagu issa meie isa, kes sa oled taevas. Pühitsetud olgu sinu nimi ja sinu tahtmine sündigu nagu taevas nõndaga maa peal, tõlgime selle kaasaegsesse keelde. Objektiivne universumi kord, mis kehtib kogu universumis, et see kehtiks ka meie inimlikus elus. Ja kui see siin kehtib, siis sünnibki Jumala tahtmine. Ja sellest tuleb meie ellu õnnistus. Tänapäeva inimene oma sisimas tegelikult mõtleb, teate mis moodi, aga vaat nii moodi. Mina, kes ma olen kosmoses kõige tähtsam olend. Minu nimi on tähtis. See olen mina. Minu tahtmine sündigu nagu kogu kosmoses, nii ka maa peal. Kõlab natukene tõgavalt, aga paraku tänapäeva inimene just taoliselt egotsentriliselt mõtlebki. Ja siin ongi see kahe maailmavaate oluline vahe. Ongi ainult kaks maailmavaadet. Egotsentriline, kus valitseb see pisikene minu enda mina, ja see mina, mis sünnib vee ja vaimu läbi uuesti kõrgemaks mina teadvuseks, mis oma pisikese ego suudab ületada. See ongi ainukene maailmavaateline erinevus, mis siin ilmas meil inimestel üldse on. Soovime siin kõikidele teise adventi järgsetele mõtisklejatele mõtisklus selle kahe küünla duaalsuse üle,
veeelemendi duaalsuse üle ja oma elu selle seisundi üle, mis peab meid viima väärituses väärikusse, oma egost kuninglikku väärikusse, et jõulupühade väärikust suudaksime vasta võtta. Jõulurahu ja meditatiivset mõtisklust soovides rahu teiega. Liituge meie YouTube'i kanaliga klikkides telli või subscribe ning selle kõrval asuvale märguannete nupule. Nõnda saate meie kanali uutest videotest kohese teavituse. Püsige objektiivi lainel. Tänan!